Alunse kesar tanglo neta. Tangte aphrangsi Team Tiger ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom pen. Team Tiger komatlo ma pulote, nelitum helo Team Tiger lo. Lapen Team Tiger keseng, mati Dingpar pen, pini pen, Tingkang Basi. Lasi, Team Tiger ahin pen, team pen kathadam ke lapu helo. Ladak Diphu pen chenglok, Karbi Anglong, lapen Mophi Assam, lapen India, lapen pirthe adang sitame Team Tiger atum kopisi keklem ponji ma, kemang ponji ma, lapen itum kangtung, kangklam, pen isi, isi pen isi, lapen itum Team Tiger mang, dak itum non Karbi Anglong, Diphu sitame, itum bang akhei ason, itum det, lom det, thekthe det, rere det, ave det, khei pen. Apotsi, itum aso, thekthe det, rere det, lapen ave det, akhei atum aphan, kosonsi itum, alangtum aphan kachenam ponthek, itum ponthek. Alangtum kesung ahut, alangtum un-e ahut, lapen ladak itum district, itum along, kosonsi itum ning kai pen, kai pen kedo thekji ma, ning isi kedo thekji ma, kapuja puji ke pen kedo thekji ma, lapen lirseng, labangso adistrict, labangso adim, adet, kosonsi pinchong thekji ma pu itum akemang do, itum abaino sitame non itum nangpo, tokbompo, lasi, jasemet abangke itum cherap cheroi. Team si itum pinchonglo, lapen itum kecherap cheroi pu itum keso ke-un-e ahut sitame, kabadi asodet un-e atum, avi akenang atum sitame, itum avi sitame GB siklo, lapen kabadi cancer asodet, kabadi sodak, keso atum sitame, poisa isi itum sitame, itum ahin pen, pi budget body pen itum chingvailo lapen kapethek ponlo, lapen aso thaksi kabadi kecharli, tung atum, kacharli bom atum, mane tangka poisa dorde chen ahut, poisa isi sitame, itum kipi ponji aphansi itum mathadamlo, lapen Karbi Anglong along, thekser thek reset atum, itum aphan keja pon atum, ipu sar, ipu sar atum non, kedolang atum, pine boidet ason, dukdet ason, ahem ave ason, arit ave ason, alongle ave atum aphan sitame, nelitum Team Tiger ahin pen asap sup kacherap ponji aphan itum non matha ponlo, athe itum kesar atum, alangli asomar atum ke-ora thekthe, lapen alangli asomar sitame, amethang api apo aphan chelang thekthe atum aphan sitame, kopine atum aphan sitame old age home atum kim pen, latum aphan hem kim pen, hem atum kapethak, lapen poisa isi ini sitame kerap, lapen pe karom sitame non kangsam vangbomlo, lason sitame itum pe karom kerap pon, kipi pon, kapejir ponji aphan itum chesiklo, lapen apar sitame, dopik lang, scholarship sitame, asap sup pen sitame, poisa isi ini sitame, charli kangtung atum aphan kipidun thekji aphan, lapen khei angbong, lapen kaprek khei angbong kacharlo, dodun ahut, kachecho, kachetheng, lapen pupu kachelang sitame, itum peace aphan, dak ning kangsam kedoji aphan, laso kachibok kacharlo along karjapdunji aphan ta itum chesiklo, lapen itum alam ki, itum alam haihui sitame, kethekthe, lapen kejokche, dolang, ke, lasi aladung sitame itum ahin pen, Karbi alam along sitame kacherapdunji aphan itum ningkanglo, lapen lason thaksi itum custom, itum a-custom, itum a-culture, haihui ta itum ajahak keledamlo, kelele ta dolang, ke-public pen ta dolang, hala hui sitame itum asap sup kacharli pen, itum tame kethan, lapen alangtum kacherap pen mate culture ahin ta itum chiklo, culture development aphan, traditional custom, kosonsi dover thekji ma, kosonsi dover thekji ma, lahei alam sitame phusar phisar atum pen kevang bon, laso traditional a-custom ta bokha along sitame itum sa, tangdunji, cherapdunji, itum si kethek nai lapu kali, kere nai lapu kali, bonsitame itum sitame, bidi sore pen, alangtum pen lam, lam chethan pen, lahai along sitame itum ke-ong aphan ningkang. Pen lason thaksi dolang, itum Karbi Anglong, jasemet Autonomous State alam sitame itum ningje nangkok titi, athe itum Team Tiger sitame chesik, Autonomous State kehang asong dopiklo, chingrumre, isivet kali, hangjam, dojam ason, lasi ladak tame, netum, la do-an asong atum aphan sitame, arnisi bak chingki lin, chethan lin si, dorap pen si, labangso isivet a-platform kevan pen, kosonsi labangso Autonomous State kapinong ma, bidi asore, atovar, Kahai hui alam ta itum chingvai aphan ta ning hang, kesik lo, lapen apar tame politically same, political party kali de, not political party seta, political party atum aphan same, chingki chethan chingvaiji, kosonsi itum district along, kosonsi itum methang adim along, asapso akenangsot akimi nangji ba nai itum, keklem ning hanglo, lapen non amat, ani itum kesik lo, itum pada Diphu Medical College and Hospital along. Athengno parking adim itum theklonglo, haladak thangnat ta ave, hadak langkung langplet, gari, motor ta damne, ude damne. Sela sudim same itum Team Tiger pen lapen hadak principal aphan tame itum lo PL, hadak itum chingki lo, itum non la puja, mane non la festival tangdetlo pote hadak itum Saint Gabriel thoknangpo, hum koi thongke, hadak itum paklam jirpo, hadak keso kepon kevan atum setame, hadak attendance atum setame, lapen gari, motor kedam seme joi kejoi vanji aphan, hadak nelitum laso Saint Gabriel kethokji aphan seme chesik lo. Pen apar seme non dak itum Diphu town along atum theklonglo, itum dak public sanitation, mate itum dak latrine, bathroom, kephing athai hadak ave. Itum rong rup pen kevang kesar atum sarpi atum, hadak memen, ahijang atum phing atum pusitame, hadak alangtum barso phing namji ba hijang ya atum ave. Lasi dak public toilet same, itum Team Tiger ahin pen nelitum hadak kekimji aphan chesik bomlo, matha bomlo, lasi authority aphan same nelitum choningripo, jongsi government pen menmen amat grant ave pulote, alangtum nelitum aphan dim nangpek nangpo, dim longsi longsi nelitum hadak public toilet same kekimji aphan chesik lo. Arlosomar atum aphan parumni, pinso osomar aphan parumni. Lasonsi nelitum non chingvai bomlo, lapen apar ta nelitum isi pen isi, isi pen isi. Nelitum lasonsi klem pon bompo, dam pon bompo, lapen rap pon bompo. Non hejong same itum hospital pensi vang, Diphu Medical College and Hospital pensi vang, hadak inut akorte abang cancer keso pen ajok avi pimo avedetlo, poisa avedetlo, amatsi nelitum methang dak avi pitekangsi itum non vanglo. Lason daksi bongthop nangji pulo, ako ebong abangke itum penap, ako ebong pidam thupo, July ahut ta itum keklem pon do. Lason nangsi mane, mene amat chingkoidet, mene amat sodet amat kevan, mane, van imo avedet, pusitame nelitum along gari dore, nelitum methang methang gari pensi hadak hospital nangpeleji, accident pusitame, mane chingkoi pusitame, lason ta nelitum cherap ponji. Lapen Team Tiger pen nelitum hadak phone number pilo, halaso phone pipo, a phone number abangke 24 into 7 nangtum call tame anytime. Pen ahok le do tame akesung lason jo lason, lapen jo pu jongsi nangtum ketheklong pulote, laso number pen call lote nelitum hadak nangvang pon nelitum dak. Nelitum korte do, non amat ke, nelitum dak non amat bang 100 an bang doji, ladak nelitum along tin ado replo, no, jasemet Diphu town abangke dolo. Lasi nelitum pini ning arongpiklo, ladak ingdeng 32 Zonal Festival atum ladak nangchetongdun long apon atum ning arongpiklo, lasi dak nelitum pini kevang abangke lapu helo. Arjulong ateng 30 an bak dak units do pulo, chuneng bang 13 an bak do pusi arjulong, peneng bang 12 do pusi nelitum arjulonglo. Lasi la units 12 atum aphan, nelitum Team Tiger ahin pen, alangtum aphan nelitum lang a-ok kepiji aphansi panuve, nelitum dak anang humrilo lapen vanglo, nelitum pini ladak Zonal Festival a president, a secretary lapen committee atum ta, alangtum adedeng tangka poisa ave kedorde saide, nelitum chinisi Team Tiger ahin pen. Jasemet apa, itum amen enangkok, itum akorte Dhonsing Kramsa. Alangli social aphan 100%, 100 times seta alangli kepiji aphan, keklemji aphan kaita ready. Ning hang, lasi alanglisi pulo, ilitum hadak damsi. Hadak itum labangso Team Tiger ahin pen lang ok ron nangji pulo, lapen tangka poisa same alangli ahin pensi. Non menmen amat nelitum long tong teklo, lasi alangli ahin pensi laso tangka alangli ahin pensi pidetlo, lapen ladak lin 70 an bak lang ok doji. Itum halatum kon ba tu ipu laso unit along lin 10, 15, ingkap itum ensi, nelitum labangso nelitum dak nangkodailo. Lasi pini dak nangkehumri lapen kevang alamthe lahelo. Lapen Team Tiger atum akemang alamthe ta lahelo. Nelitum ke humanity service kosonsi pidek kima. Lapen itum adim kosonsi green architecture, green revolution kosonsi van thekji ma. Halabangso jasemet matha damlo. Lapen itum kosonsi unity do nangji ma, ning isivet do nangji ma. Laphan itum matha bomlo. Lapen itum bo puja puji, kachelang state kavedeji, ning kangsam kedoji, kosonsi kedo thekji ma. Laso aphan itum klem ponji lapen bor-i ponji lapen klem pon bomlo lapen kevangji anta itum klem pon bomji. Hei isi pulote itum ning isi do nangji, hei isi pulote arjam rapet nangji, itum isivet do nangji, labangso kemang do, lapen itum bang akhei atum ason tha, kosonsi kethekdun keredun, kosonsi itum ta paprang dunji ma, kepromote dunji ma, itum socially, politically, pen kaprek kaprek tame custom tame language tame pen do-an ason tame koson kepaphrang do thekji ma. Halabangso alam si nelitum ta keklem ponji, ko-an ponji pusi nelitum hem kechipai pon padolo, lapen keklem pon padolo, lapen klem pon bompo, itum ke sang sel. Lailo, cholo lo. Pining ingdeng thomkep ra pini Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along Tiger ahin pen jutang kachinghon nanglitum Diphu Manja ahavar amei pen kapado Nimso Rong Aje along chepate asan chom aphan alanglitum kanghon pen labangso aphan esan chuji pu laso kemang pen kemang nangkepidun thek apot nelitum Diphu Manja ahavar amei tame nelitum Team Tiger NGO atum aphan nelitum ahin patirlo. Lapen kevang elang same alanglitum lasonsi klem pon bomji pu alangtum jutang kachinghon pen alanglitum klem pon bomji pu alanglitum kaningje pon. Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Diphu Manja same alanglitum aphan choro parlo. Si nelitum Diphu Manja ahavar amei pen Team NGO Tiger atum pen.